A lo largo de la historia, güey, más allá del Génesis del viernes 13, güey, a lo largo de la historia, güey, sí han pasado ciertos acontecimientos en viernes 13, güey. Te va a leer unos, güey. A lo largo de la historia hay catástrofes y actos macabros que acontecieron un viernes 13. Les voy a citar algunos. El viernes 13 de octubre de 1307, güey, el rey Felipe IV de Francia ordenó la captura y la ejecución de los caballeros del orden del Temple, o los templarios, ¿no? Hemos escuchado mucho Los eso. caballeros templarios. Al estar acusados de herejía y sodomía. Así inició una oscura persecución y quema de los templarios, güey. Que dicho sea de paso, güey, yo considero que aquí es donde empieza este Génesis. ¿Por qué, güey? Porque matan a uno de los templarios, o un maestre templario, que es Molay. Molay lo atrapan, güey, en 1307, güey, y después de 7 largos años muere de torturas quemado en la hoguera, güey. Y este vato, güey, lanza una maldición en contra de quienes lo quemaron, ¿no? Él accede, güey, a decir que sí practicó herejía y todo este pedo, pero porque fue torturado, güey. Y en la hoguera él dice, ni madres, güey, me retracto lo que dije, me obligaron, fui obligado a reconocerlo, güey, y todos los que me hicieron esto, güey, van a morir, ¿sabes? Entonces se dice que desde ahí nace este pedo, güey. Me recordó un poco a la bruja de Blair. Imagino que de ahí se inspiró, güey. De hecho, uno de los papas muere de cáncer, güey. Luego. Otro muere de asfixia. Varias personas que están dentro de este círculo donde lo quemaron mueren, güey. Entonces se podría decir, no estamos, ustedes saquen sus conclusiones si creen que este fue el Génesis. Si tienen otra opinión, pueden dejarla. También dicen que el viernes 13 de diciembre de 1939 tiene lugar en Victoria, Australia, el conocido como Viernes Negro, güey. Ahí lo conocen, el viernes 13 como el Viernes Negro, uno de los incendios forestales más devastadores de la historia. También ocurrió el viernes 13. El viernes 13 de octubre de 1972, el vuelo 571 de la Fuerza Aérea Uruguaya, donde viajaba el equipo de rugby de este país, se estrella en la cordillera de los Andes, un suceso que luego pasó a llamarse el Milagro de los Andes una vez que rescataron a los supervivientes. No, pues todo el mundo conoce esta historia, sí. Tiene su película, ahí practicaron canibalismo y todo el pedo, ¿no, güey? Ocurrió en un viernes 13. El viernes 13 de enero del 2012, pues hubo un accidente en el crucero Costa Concordia, donde murieron 32 personas. El viernes 13 de noviembre de 2015 fue el atentado terrorista en París. Algo que me causa o me llama la atención es que todos empiezan de octubre para adelante, en el otoño e invierno, que es lo que platicábamos con Leo, güey, que son épocas donde están fuera del sol, por ende pasan muchas cosas de esta índole, ¿no, güey? Y todo se desenlaza en octubre, güey. Y si te fijas, todas estas tragedias vienen de octubre a diciembre. No hay ninguna que haya pasado en otros lados. Y bueno, nada más para dar recomendaciones para la gente que es muy supersticiosa, pues estas son algunas cosas que no se deben de hacer en viernes 13. Es hacer un viaje, o al menos evitar sentarse en el asiento número 13 en los vuelos o asientos de donde vas a viajar. Recomiendan no hacer viaje en estos días. No levantarse poniendo primero el pie izquierdo, güey. No pasar por debajo de las escaleras. No reunirse en una casa siendo 13 personas. No romper espejos. No derramar sal. No tener la cartera vacía de dinero. Esa es rara, no la había escuchado. Evitar cruzarse con gatos negros. Abrir paraguas en los interiores. Cortar los ambos extremos de un pan de barra, güey. Y dejar un mantel blanco
durante la noche en la mesa. Bueno, cabe señalar que estas recomendaciones, pues son las recomendaciones típicas, ¿no? Como la de los gatos, como la del vidrio, todo eso. Pero pues aquí mencionan que este pedo se intensifica en viernes 13. Entonces, pues ahí les dejamos esas recomendaciones de qué no hacer en viernes 13. Ustedes saben si hacerlas o no. Ustedes pueden tener el criterio de decir, pues yo sí soy supersticioso, no quiero meterme con el destino.